Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Сез кайда тудыгыз? Кашкак авылында 1925 елны 23 февральдә. 14 яшь. 43 елны октябрь аенда Уфада училище беттек. Школа младший командир, шуннан Второй Украинский Южный 16-нчы танковый бригада, командир бригады Катуков был. Бездән алгы сызыктан Украинада чакта танкыны яшереп нитеп куйдык та, нигә бер квартирга кердек, шул алты кеше шул танкы маскировать итеп куйдык. Бер кортка белән кыз утыра, шунда без алты кеше бугай. Шуннан шулай дип теге кызның әйнәсе тышка чыгып кергәндә йөгереп килеп тә керде. Хохолча, хлопцы, тикайте, бомбить будет, самолет бит. Шуннан малайлар чыгып йөгерделәр, шул каяктан нигә дип. Мин артта калдым, мин нигә ике самолет килә. Мин тегеләр, мине өйрәттеләр, самолетка каршы барырга. Шуннан мин ятып та беттем, бах, дип бәрде. Минем кырданилар, осколкалар чырылдап янып бетәне дип башын тоттым. Хәзер тагын дальше барып берен ташлады. Хәзер сикереп барып каткан, беребезнең кайсы булгандыр. Итләре чәчрәп ятыр шулай кыймылдап. Аннан бер лейтенант бар иде, бераз шишман ике. Ул шуннан там бер солдатның аркасына тигән осколк. Аны алып кереп, нигә салып куйды. Мине атып кына ташлаган егетләр. Анда кеше аны атып алам. Шуннан шулай шундай хәл бик хәле булды. Иң куркынычы шундый. Грейсвальд, Германиядә Грейсвальд, шунда Германиядә хезмәт организовать иттеләр. Сугыш беткәч, мин танковый да дисәм. Сугышка китәбез, Япония сугыш башлаган дип әйткәннәре да бармадык. Сугыш бетте ди. Комендатура организовать иттеләр. Начальник Абдулкадыр булды минем начальник. Майор Мещеряков. 45 елны ноябрьдә очрашкан 48 елны октябрьдә аны җибәрделәр Дрезденга, полковник призывает. А мине сюда алдылар почта связь йөртергә. 48 елны декабрь аенда кайттык Кырымга, Симферопольгә, Симферопольдән Евпаториягә, Евпаториядән опять Киевка, Киевта 50 елга чаклы торып калдым, әзрәк эшкә өйрәнеп кайтайым. Харьковская область 2 ел ярым шунда нәтеп кайттым. Шуннан кайткач монда нигә кердем. РТСка күрдем, РТСна шофер булып. Шуннан тагын Казахстанга киттек. Казахстанда 4 ел ярым йөреп кайттык. Булмасын сугыш. Исән яшәгез, сугыш бөтен дөнья имин булсын, бөтен нигә. Менә шул мин күргәнне күрмәсен. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.